De Vertrieder vun der csv, dat ass de Christophe Hansen. Gudde Moien. Dir sidd Generalsekretär vun der csv, och Europadeputéiert. Dir waart laang Joren am Gemengerot am Éislek do uewen. Dir kommt aus dem Éislek, Dir kennt déi schéin Natur, déi propper Loft. Elo sidd Der beruffsbedéngt ebe e bësse méi a grousse Stied. Feelt Iech dat Gréngst net e bësselchen? Jo, et ass bei mir effektiv sou. Ech kommen aus dem héijen Norden, ech sinn aus vun Donkels ursprünglech a lo wunnen ech zu Klierf. An ech muss soen, ech sinn all Kéiers erëm frou, wann ech de Weekend oder an der Woch och zréckkomme vu Bréissel, well et ass awer eppes aneres, wann een einfach mol mam Vëlo kann en schéinen Tierche maache goen. Oder zu Klierf sinn och super schéin Trëppelweeër ëm déi ganz Stad Klierf an dat ass immens berouegend, muss ech mol éischtens soen an zweetens ass et eben och, deet et richteg gutt, och fir mat de Kanner spadséieren ze goen, fir, mer ware leschte Weekend spadséiere fir Hammbier ze plécken, fir wëll Äerdbär ze plécken, dat ass awer eppes, wat een esou zu Bréissel an zu Stroossbuerg net huet, quitte datt Stroossbuerg vläicht nach e bësse méi gréng, Grénges huet wéi Bréissel, mee voilà, ech, et ass, et ass gutt, datt een den, den Ausgläich zu dem méi hektegen a méi knaschtege Stadliewen effektiv huet. Wobei zu Bréissel hunn sech jo och eng Partie Saache gedinn an der Lescht. Mee dat ass net de Sujet. Fir datt sech Saache bei ons dinn, dofir gëtt et de PNEC, wéi gesot. An dat éischt Zil ass d'Dekarbonariséierung, also den CO2 erofsetzen a soss déi Gasen ewechkréien, erofkréien. An fir ons als Eurosolar ass den éischten Usaz natierlech, déi komme jo vun de fossilen Energien, fir déi ewechzekréien. Da muss een och Alternativen hunn. An dat ass bei ons Eurosolar seet et, d'Produktioun vu Solarstroum, vu Solarenergie. Huet csv do Ideeën, wéi een dat kann weiderdreiwen, ob een iwwerhaapt brauch? Also csv ass eng vun deene verstännege Parteien, wéi an déi déi natierlech och agesäit, datt mer mussen e Wandel hikréien a puncto eiser Energieversuergung. Mir kënnen eis hei zu Lëtzebuerg si mer natierlech wäit vun onofhängeg a puncto Energie. Mer importéieren immens vill Energie, ob et elo d'Carburanten sinn, mee awer och de Stroum, wou mer net ëmmer honnertprozenteg Kontroll hunn, wéi vill CO2 da elo och an deem Stroum drastécht. An dat ass natierlech eng riseg Erausforderung, well och wa mer un d'Elektromobilitéit denken, déi muss och mat propperem Stroum gefouert ginn. An ech mengen, hei zu Lëtzebuerg ass et och bal e Consensus, datt mer keng Atomenergie wëllen, quitte datt se nach ëmmer an eisem Mix dran ass, mee dat misste mer esou séier wéi méiglech an esou effikass wéi méiglech och duerch erneierbar Energien ersetzen. Et ass natierlech net nëmmen d'Solarenergie, et ass och d'Wandenergie a mir hunn och Biogasanlagen zu Lëtzebuerg, déi do derzou bäidroen. Mee ech mengen, Et ass natierlech, mer mussen och kucken, wat machbar ass a wat am mannsten d'Leit och perturbéiert. An mir wëssen, bei de Wandanlagen hu mer ganz oft Biergerinitiativen, déi dergéint sinn, well et dann ze no un enger, un enger Uertschaft drun ass. Ech fannen, dat ass da och e falschen Débat, well mer, mer wëlle jo e méi proppere Stroum kréien. Da musse mer och verschidde Concessioune maachen. An dann dat selwecht gëllt natierlech och fir d'Surfacen op eisen Diech. Mä sou elo hei zu Déifferdeng, wann een hei duerch d'Stad fiert, do ass mengen ech nach ganz vill Potenzial op den Diecher. Ass op ganz villen Diecher am ganze Land nach vill Potenzial. Effektiv. An do muss mer och denken, wou, wou kënne mer dann elo schnell vill méi maachen. An ech mengen, do hu mer natierlech och, muss mer drun denken, wéi ass et mat eisen Infrastrukturen hei zu Lëtzebuerg? Mir hunn, ech soe elo, Zuchnetzer, mee ech gesinn do guer keng Solaranlagen iergendwou niewendrun. An do hu mer, wann ech an der Belsch, wann ech elo op Bréissel fueren, do sinn op zwou, dräi Plazen, vum Zuch aus gesinn, do sinn dann op verschiddene Reien oder do wou déi net méi benotzt gëtt, déi se mas gëtt massiv Solarpanelen opgeluecht. Ech mengen do huet hätte mir zu Beetebuerg zum Beispill och nach vill Potenzial an och op anere Plazen. Dat sënn Plaze wou mer elo, ech soe elo den den Aspect net méi elle maachen, wéi wa wa mer elo d'Solarpanelen drop maachen. An dann natierlech och alles wat d'Industrie, d'Industrie mécht mëttlerweil mengen ech och schonn vill méi. Mer waren, ech war kierzlech eng Kéier zu Eeselbuer am Norden eng Firma kucken, déi hunn dann och hire ganze Parking zum Beispill elo mat zougedeckt mat Solarpanelen. Ech mengen, dat sinn, dat sinn einfach Saachen, déi ee ka maachen. An dann natierlech muss een och kucken, wéi incitéiert een d'Betriber, fir et ze maachen. An, an natierlech, ech soen ëmmer, et wier am beschten, si géifen et wëlle maachen, ouni datt een och nach Subventioune muss ginn. Dat ass natierlech ee vun den Incentives. Mee ech mengen, et kann een awer och zum Beispill soen, mir wësse jo, wat ee vum, vun de Problemer ass bei Genehmegungen zu Lëtzebuerg, ass, déi daueren ëmmer ganz laang. Wann een, ech soe elo, en neien, en neie Produktiounssite baut fir eng Industrie oder awer och fir d'Privatleit, déi. laang musse waarden, bis se all hir Autorisatioune beieneen hunn. Ma wa mer soen, hei, wann Dir e Projet maacht, wou esou vill Meter carré oder Kilowattstonnen Solarpanele virgesinn, ma da, da leit Dir ganz uewen op der, op der Pil vun den Autorisatiounen an Dir kritt Är Autorisatiounen och méi schnell. Ech mengen, dat wier en zousätzlechen Incentive, wou deen näischt kascht an deen awer trotzdem fir d'Betriber an och fir déi Privatleit ganz effikass kéint sinn. Dass elo, jo, mä net vun Eurosolar hu mer ausgerechent, dass wann ee mat d'Hallschent vun den Diecher hei zu Lëtzebuerg, also 100 Quadratkilometer, zoudeckt mat Photovoltaikpannoen, dann kritt ee ganz, ganz vill geschafft. Da kritt een iwwert d'Hallschent vum Firwat hu mer dann Gesamtenergiebedarf. net déi 100 Prozent? Majo, well et eng Nordausrichtung ass, well deen een oder anere Bam do steet, dann geet dat net. Voilà, do muss een souwisou Saachen exkludéieren. Do si jo dann och Geschichte wéi Schutz vu Gebaier, Denkmalschutz, dofir mat D'Hallschent wier scho gutt. D'Hallschent wier scho gutt an do si mer awer nach guer net. An dat hänkt ënner anerem domatter zesummen, mat de Bautereglementen, wou mir als Eurosolar en Androck hunn, datt déi a Gemengen heiansdo benotzt ginn oder méi dacks wéi mer et gären hunn, fir Photovoltaik ze ze empêchéieren, ze verhënneren, fir ze soen aus iergendenge Grënn, firwat datt et net geet. An do wënsche mir ons méi e Gesetz, Kadergesetz vun der Regierung, déi d'Bautereglementer motivéiert, esou ausgeluecht ze ginn, dass et, dass emol d'office Photovoltaik ass an dass ee muss e gudde Grond hunn, fir et net ze maachen. Ass dat eng Idee, déi een, déi ee kéint. Mä ech, ech mengen, wann ee mat de Leit schwätzt, dass een, dass een heiansdo iwwerrascht, wéi positiv d'Leit Saachen ophuelen. Ech ginn Iech elo e Beispill, Der hutt gesot, ech hunn, ech war 11 Joer an der Gemengepolitik An ech war do och an eisem Klimateam vun eiser Gemeng dran. Da hu mer natierlech gekuckt, wat kënne mer op de Gemengegebailechkeete maachen. Do hu mer dann och Plaze fonnt, wou mer konnt elo effektiv Solaranlage konnten installéieren. Mee ech war dunn nach e Schratt méi wäit gaangen. Mer hu jo och vill Kierchen a besonnesch am Norden hu mer vill Kierchen. An déi hunn zimlech grouss Diecher, dat wësse mer. An ech hat dunn eng Kéier gewot, och déi vum, d'Leit, déi mat den, déi d'Kierchen och nach ënnerhalen, well déi si jo och elo deelweis à charge vun de Gemengen, ma wéi wär et da wa mer giffe Solaranlagen? Ech hat am Ufank gemengt, si giffen dat ganz negativ ophuelen, mee wann een hinnen et richteg erkläert a seet, voilà, der kritt och do dann, der braucht jo, musst jo souwisou hëtzen an der kënnt een Deel dovunner mam Stroum maachen, deen der selwer produzéiert an och déi eeler Hären an Dammen, wou een einfach eigentlech gemengt hat, déi wieren do méi retizent, hunn dat doten awer ganz, ganz positiv opgeholl. An ech mengen, och dat si Saachen, wou mer eis mussen iwwerleeën. Dat si Gebailechkeeten, déi natierlech schützenswäert sinn, mee awer ech mengen, datt, datt et se net méi elle mécht, wann een déi do richteg a propper d'Anlagen drop installéiert. D'Technik ass jo och schonn esou wäit, datt do keng grouss Ënnerscheeder méi an et gi jo och scho Kierchen am Land, wéinst mol eng vun där ech weess, wou dat drop läit. Dat heescht, et ass trotzdem méi favorabel, Photovoltaik ass och e Gedankegang vun der csv, esou vill wéi méiglech iwwerall hin, wou et nëmme geet, wou et technesch méiglech ass. Jo, an ech mengen, et ass och, wann Der mol eng Kéier kucke gitt, ech war och eng Kéier am Pommerlach, a menger Heemechtsgemeng, do war mer eng, ass en neie Pompjeescamion ageweit ginn, do war mer eng Kéier mat der Leeder eropgehuewe ginn. A wann een do déi ganz Centre commerciale gesäit, wou dann uewe just Bëton ass, denkt ee sech, boah, éischtens kéint een esou Diecher och mol begréngen, well dat schonn a puncto thermescher Isolatioun immens gutt wier an zweetens sinn immens vill Plazen an Disponibilitéiten do, fir weider Kapazitéiten do ze installéieren. An och do muss een sech iwwerleeën, wéi kréie mer dès le départ esou Surfacen och schonn am Autorisatiounsprozedur direkt en Incentive mat agebaut, datt se dat dote maachen. Richteg. Dir hutt och virdru vun de Wandmille geschwat. Déi si ganz effikass, wat d'Energieproduktioun ubelaangt. Do ass dann, huelen ech un, déi selwecht Richtung an dee selwechte Raisonnement. Esou Ganz kloer. An ech mengen, et ass jo och esou, Solarenergie, dat ass natierlech am Dag, kënne mer do e groussen Deel vum Besoin dermat stëllen, mee an der Nuecht schéngt natierlech keng Sonn oder wann et extrem wollekeg ass, ass, gëtt och manner produzéiert. Dat heescht, ech mengen, et ass wichteg, datt mer eng Netzstabilitéit, datt mer dat och bedenken. An ech mengen, d'Wandenergie ass natierlech do och e groussen Deel vun der Netzstabilitéit. mee och dass net ëmmer Wand, mee ech mengen do muss mer déi op déi Komplementaritéite setzen an datt mer do u verschidde Sourcen denken, fir och och eng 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 Garantie ze hunn, datt ëmmer genuch Stroum do ass an dat ass natierlech, muss een och kucken, mir hunn leider zu Lëtzebuerg elo keng Méiglechkeet vill mat mat Waasserkraaft nach méi ze maachen, wéi mer elo scho maachen. Vläicht e puer klengen Anlagen, muss ee kucken. Mee dat ass natierlech, geet eleng net duer. Mir hunn och zu Lëtzebuerg si mer jo och, hu mer d'SEO, wat e groussen Deel ass vun der Netzstabilisatioun vum däitschen Netz. An do muss ee kucken, och an anere Länner, net nëmmen zu Lëtzebuerg, well dat ass natierlech eppes, wou mer kënnen profitéieren. An da muss mer drun denken un d'Interconnectioune vun eise Systemer. Dat ass natierlech e ganz, ganz groussen, also ech denke elo europäesch, well ech och aus dem Europaparlament kommen, et ass heiansdo e bëssen schockant, wann ee gesäit, Spuenien, Portugal ginn et immens Potenzial fir souwuel wéi fir Wandenergie wéi Solarenergie an d'Interconnectioune mat a grénge Waasserstoff an d'Interconnectioune mat Frankräich ginn aus politesche Grënn net gebaut. well natierlech den de franséische Marché sech probéiert ze schützen an hiren hiren Nucléaire ze schützen, deen d'ailleurs extrem deier ass, dat muss een och soen, deen och héich Subventioune kritt. Dat ass mengen ech net de Wee an ech fannen och do ass eng Europäesch Kommissioun gefuerdert och mol enker e Machtwuert ze schwätzen, Well et ass ëmmer schéin a gutt, ech kann dat jo och soen, well d'Ursula von der Leyen vu menger politescher Bluttgrupp ass, datt et ëmmer grouss Iwwerschrëfte mécht, déi extrem gutt kléngen. Mee ech mengen, déi dote praktesch Froen misst een och mol enker an misst säi Poids notzen, fir do och mol enker déi vun der Iberescher Hallefinsel mat de Fransousen un en Dësch ze bréngen. an ze kucken, wat do machbar ass an do och Drock maachen. Dat ass wichteg, wa mer wierklech déi Energieunioun wëllen, déi mer definitiv brauchen. An do gehéieren ebe sou Interconnectiounen, dat ass elo just ee Beispill, mee déi gehéieren do ganz kloer derzou. Dat heescht, dat ass och eng Saach vun Energiesécherheet e bëssen. Also dat ass jo dat war och de Punkt, well dat ass jo och déi aner Fro, Ass, ass et erwünscht, datt Lëtzebuerg géif 100 Prozent autark ginn? Dat ass jo souwisou. Ech ech mengen, datt dat eng eng Illusioun ass, notamment och an deem, well mer soen, mir hunn jo Schwankungen, wann wéi produzéiert gëtt, besonnesch bei den Erneierbaren. Dat kann een net elo net elo esou kontrolléiere wéi e Reakter oder wéi eng wéi eng Gasturbinn. Mee trotzdem, dofir hu mer, meng ech, Intérêt, datt mer net nëmmen reng national denken, datt mer awer och drun denken, wat kënne mer, u wéi enge Projete kënne mer eis eventuell bedeelegen. Dir hutt elo vum Waasserstoff geschwat. Ech mengen, och do, fir Waasserstoff ze produzéieren, brauch een en gros Waasser an a Stroum. Ech mengen, do musse mer och eis iwwerleeën, wann, ech soe elo am Marokko oder esou, esou Projeten ulafen, an déi lafen nun am Moment, fir datt mer och eis do participéieren, datt mer och eis Finanzinstrumenter asetzen. Do si mir hei zu Lëtzebuerg jo zimlech staark. Mir hunn den de Luxembourg Stock Exchange, deen och ganz vill do scho mécht an den durabele Finanzen, quitte datt duerch déi Taxonomie net alles esou durabel ass, wéi ech mer et virstellen a wéi aner Leit sech dat och virstellen. Mir ons et och virstelle vun Eurosolar. Voilà, an trotzdem mengen ech, muss mer déi do Finanzinstrumenter notzen, fir och do ze participéieren. An ech soe lo beim Waasserstoff, well Waasserstoff, mir hu lo vill vum, vun dem erneierbare Stroum geschwat fir, fir d'Menagen, mir mussen awer och un eis Industrie denken. Genau. Mir sinn hei um Site just nieft der Arcelor-Mittal. Dat sinn natierlech ganz energieintensiv Betriber, déi maachen och wat se kënnen. Mee fir vum Gas zum Beispill do lasszekommen, ass de Waasserstoff definitiv eng Solutioun. Stroum och, mee Waasserstoff. En ass noutwendeg, geet jo net anescht. En ass noutwendeg, mee mer mussen deen awer och esou produzéieren, datt en herno net méi schlecht mécht wéi gutt. Nee, dofir schwätze mer ëmmer nëmme vun Eurosolar aus vu grénge Waasserstoff, mee Dir gesitt dat jo d'selwecht. Dat gëtt jo anscheinend och nach wäisse Waasserstoff. Jo, dat ass dass grénge Waasserstoff an de Rescht ass, mengen ech, eng Coloratioun, déi oninteressant ass. Da ginn do nach d'Späichertechnike méi kuerz geduecht an deem Sënn vun eenzelnen Haiser an der Späicher, do ginn et jo och Méiglechkeeten. Dat ass awer och eppes, wat envisagéiert ass vun der csv, fir ze hëllefen, dass dat virukënnt. D'Späichercapacitéiten, bon, ech menge mer mussen do éischtens och mol iwwer Wärmepompele schwätzen. An dat ass elo fir déi, déi effektiv, an do kënne mer och effektiv scho mat, och mat, mat erneierbarem Stroum oder esouguer mat Anlagen, déi um Daach leien, ganz gutt schaffen. A mir mussen och drun denken, fir d'Waasser, wat gehëtzt gëtt zum Beispill, ginn et och Solutiounen an ebe justement fir dat waarmt Waasser ze späicheren. An ech mengen, do kéinte mer nach wesentlech méi maachen. Ech hunn Famill an Latäinamerika zum Beispill, déi hunn awer scho säit 20 Joer hunn déi hiren, hir, hir Kollekteren um Daach leien, fir dann just mol d'Waasser ze hëtzen an dat mat, mat Späicher. Also déi Technik vu Photovoltaik a Solarthermie, déi ginn et scho laang, mä mir haten, mengen ech, hei an onse Géigende laang net dru geduecht, datt et gëtt an datt et fonctionnéiert. Mee dat ass awer e gutt Well mer och mat déi Zäit vläicht mat Energiepräisser konfrontéiert waren, déi. extrem abordabel waren an déi et elo awer net méi esou sinn. Ech mengen och do musse mer besonnesch bei där beim bei der Waasser mam Waasser ass et jo evident, wann een do eng eng gutt Isolatioun huet, kann ee ganz vill speicheren an dat ass mengen ech eng eppes wou een och muss muss drun denken. An dann vläicht och, ech menge mir wësse jo, datt ab 2035 solle keng nei Verbrennermotore méi ugemellt dierfe ginn. Dann, wann een déi awer muss belueden, déi Elektroautoen, kann een jo awer och drun denken, datt een dann zum Beispill den Auto och an d'Batterie dervun als Speicher notzt, well d'Mobilitéit. Absolut, dat ass en Deel dovunner, vun der, vun der, vun der Energietransitioun. An D'Batterië vun Autoe gehéieren do dozou, mat Grid Accès fir de Réseausbedreiwer, fir datt dee seng 50 Hertz ka behalen, grad esou wéi en der och an der Autoconsommatioun ka gebrauchen, well Batterië vun engem amerikaneschen Hiersteller, déi ginn duer jo fir eng Woch en Haus ze alimentéieren, wann een et emol esou wëllt huelen. Wann dat dann ëmmer geluede gëtt, quitte datt dat da Charge décharge ass, dat uséiert d'Batterie. Mee do elo d'Stéchwuert. Mee do muss een och, do muss een och un de Batterien schaffen, well ech mengen, dat ass och nach eppes. Ja, Batterien ass jo natierlech och, ech menge mussen och drop hikommen, datt mer eng nei Generatioun Batterië kréien, well déi aktuell Batterientechnologie, déi gréisstendeels verbaut gëtt, ass natierlech och mat enger Activité d'extraction vun deene Substanzen liéiert. Déi gi mer extrem, mer sinn extrem ofhängeg vun Importer aus China. bezéiungsweis aus Länner, déi vu China mëttlerweil schonn extrem kontrolléiert ginn, déi Minen. Dat ass éischtens mol eng e Problem vun der Dépendance a mer sinn do och, mer riskéieren do an eng an a ganz geféierlech Dépendance eranzerutschen, wou mer et elo scho sinn, déi et och zum Beispill am am Medezinberäich gëtt leider. An déi déi Ofhängegkeete sinn extremst geféierlech, well domadder kréie se eis herno och Ja, wéi lëschteg d'Ofhängegkeet an de Fossilen ass, hu mer jo och elo déi lescht Méint a Woche geléiert. Dofir, wat d'Batterien ubelaangt, si mer jo elo frou, datt et an Däitschland Firmae ginn, déi mat Kuelestoff kënne Batterië maachen. An dat ass en Elementer, déi present sinn. Mee dat, mee do ass dat ass natierlech, do musse mer kucken, datt mer och déi Produk-, datt mer d'Produktioun éischtens mol extrem beschleunegen ja. äh, an datt mer se och direkt an der richteger Gréisst usetzen, datt mer net äh, mengen, mer mussen elo äh, äh, klengen Heimwerkerbetrieb fir dat doten, fir dee Besoin, dee mer wäerte kréien, do musse mer massiv bauen a mer mussen et och hikréien äh, an deene selwechte Quantitéite wéi d'Chinesen et zum Beispill an der, elo scho maache mat de Batterien. An do äh, ass och op europäeschem Niveau elo äh, Saache virgesinn, notamment den Net Zero Industry Act, wou et dann och soll, wou Zone sollen determinéiert ginn, wou esou essentiell Technologien kënne produzéiert ginn, datt se och vun der Gréisst hier ugepasst sinn an datt d'Autorisatioune vill méi schnell kommen, well Autorisatiounen, une fois de plus, ass e risege Problem, huet och mat eisen Ëmweltoplagen ze dinn. An an deem Net Zero Industry Act ass notamment och virgesinn, datt sougenannte Green Valleys sollen determinéiert ginn, Zonen, wou dat doten och, wou temporairement och villäicht mat, mat Ëmweltstudien, datt déi net musse gemaach ginn, bezéiungsweis just limitéiert musse gemaach ginn, fir datt mer einfach déi Produktioun do vill méi schnell hikréien, well soss rutsche mer och do erëm an eng Dépendance of vu Länner, déi mer, mengen ech, net wëllen hunn, net nëmme vum ëmwelttechnesche Beräich, well mer wëssen, datt do och zu aneren Ëmweltkonditioune produzéiert gëtt. Vun Aarbechtsrecht, mee awer och Aarbechtsrecht an dann natierlech och déi Zwangsaarbecht a China, well och beim bei de Solarpanelen, ech menge 76 Prozent vun der Weltproduktioun ass a China an méi wéi d'Hallschent dovunner ass an der Regioun Xinjiang a mer wëssen, wéi do geschafft gëtt. Dat ass, mengen ech, och eppes, wat mer eis Si mer frou, datt elo eng Anlag op Hollerech kënnt. Voilà. Voilà, dat ass. Hoffe mer, datt se grouss genuch gëtt. Se gëtt mol grouss. Grouss genuch, wësse mer net. Op jidde Fall, Dir hutt jo virdrun och gesot, vun, Dir hutt ugedeit vun den Autoen, dat heescht, mussen d'Systemer och ëmstellen. Transport, dat ass, deen ass fir 60 Prozent mindestens fir déi Gasen, déi schlecht Gasen zoustänneg. Déi Systemen, eng aner Mobilitéit misst och vläicht ugeduecht ginn. Dir hutt och virdru gesot, brauch een en Auto, esou vill Auto wéi Ja, ma ech, ech ginn Iech elo e ganz praktescht ja. Beispill. Ech sinn op Klierf geplënnert, notamment well dat anscheinend praktesch wär, fir da mam Zuch an d'Stad ze kommen, bezéiungsweis iwwer Léck op Bréissel ze fueren. Elo hu mer scho bal e Joer, wou den, wou den Zuch do awer net méi fiert. Dat heescht, do hutte mer natierlech Regiounen am Land, wou et méi schwéier ass, well, bon, aus, dat heiten ass elo en Accident gewiescht natierlech, mee fir mat Zäit iergendwou dann vun uewe erof an d'Stad ze kommen, ass dat am Moment, muss ech soen, fir ganz vill Leit am Land leider vill ze schwéier. Mer mussen och do, mengen ech, an d'Infrastrukture méi investéieren. Et gëtt vill gemaach, jo, mee ech muss awer soen, datt déi méi remote Plazen am Land sech awer heiansdo do vläicht bëssen vernoléissegt fillen, muss ech soen. An do kéinte mer och op esou enger Nordstreck zum Beispill mol iwwerleeën, fir verschidden, op d'mannst mol, och wa mer et net zweegleiseg hikréien an där dote Vitess, datt mer awer wann, an ech hätt elo och hei mer gewënscht, wou deen Tunnel do kollabéiert ass, datt een dann direkt dru geduecht hätt, da komm mer maachen op d'mannst op deem Deel, wou mer souwisou musse schaffen, eng, eng Alternativ, fir datt mer do éischtens mol bei Entretienen am Futur och kënne weider de Service garantéieren an zweetens, datt et net esou ass, wann een Zuch Verspéidung huet, datt dat déi all déi aner et och hunn. D'Leit brauchen do Verlässlechkeet an déi ginn heiansdo, mengen ech, an deene Statistiken, déi mer vun der CFL héieren, e bëssen erofgespillt, well annuléiert Zich sënn gëllen dann net als verspéit. Ech mengen, do ass effektiv nach vill ze maachen an dann well et muss wierklech attraktiv sinn, fir den öffentlechen Transport ze notzen. Ech mengen, et muss funktionéieren, et muss ee mat. Convenient sinn, wéi ee seet op Englesch. An et muss ee ma kënnen sech drop verloossen, datt ee mat Zäit op der Aarbecht ass. Ech mengen, dat ass ganz vill. Ma do ginn et natierlech och Alternativen. Fir déi Leit, déi vill Bürosaarbecht hunn, kann een och méi Télétravail maachen. Dat ass huet sech jo elo e bëssen ass ass an der Moud duerch den och duerch de Covid. An ech mengen do spueren spuere mer vill Trajeten. Dat ass net nëmme gutt mengen ech fir d'Privatliewe vun de Leit, mee et ass och fir d'Emissioune erofzekréien ass do schonn ass nach vill Potenzial dran. Kann een och vläicht iwwerleeën, ob een net op verschiddene Plazen Coworking Spaces mécht. Ech soe lo den de gréissten Employeur am Land, souwäit ech weess, ass dat eise Lëtzebuerger Staat. Firwat musse Leit, déi, ech soe lo zu Klierf, well ech dohier kommen, wunnen, wa se an der Stad op iergendengem Ministère oder an enger Verwaltung schaffen, all Dag bis erof gerannt kommen? Kéinte mer dann net iergendwou Coworking Spaces maachen, wou ee sech da einfach da mat senger, mat sengem, mat senger Luxtrust-Kaart aschalt an datt se dann nëmmen den Hallschent vum Trajet ze maachen Dann hätt een och eng soziaalt Liewen net mat Aarbechtskollegen op enger anerer Plaz an et spuert een CO2. CO2 spuere kann een och duerch aktiv Mobilitéit wéi Vëlo fueren, wéi zu Fouss goen. Ass dat och eng Optioun fir Bah, ech fueren perséinlech ganz gäre Vëlo an och vill Vëlo. Dëst Joer hunn ech bëssen wéinst deem spezielle Waljoer bëssen manner Zäit dozou, mee et ass Zu Bréissel benotzen ech oft de Vëlo, besonnesch well och mengem Bouf gefält dat vill besser wéi do entweder duerch den mam Auto duerch den Trafic ze mussen oder den Tram den Tram an den Metro sinn zwar do och gutt Alternativen, mee dat sinn aner Distanzen. Mir mussen do kucken, ech mengen un der Infrastruktur kann op alle Fall nach vill gemaach ginn. Mir mussen och bedenken, ech si lo en, wéi soll ech soen, en iwwerzeegten an vläicht och technesch net esou schlechte Vëlofuerer, mee et sinn awer och Leit, déi vläicht lo e bësse méi fäerten, wa mol eng Kéier en Auto niewendrun ass oder esou. An do musse mer se och kucken, datt mer do vläicht eng besser Trennung deelweis kréie vun de vun de Réseauen. Quitte datt, bezéiungsweis datt mer, datt mer och mol e bëssen un de Regeln, déi et eigentlech ginn, datt mer déi och mol e bësse besser anhalen. Ech soe lo just, wann Der normalerweis misst en Auto, wann e laanscht e Vëlo fiert, ee Meter 50 Ofstand halen. Ech kann lech aus der Praxis soen, datt et selten ee Meter 50 ass. Ech weess, datt ech dann net ze wackelen hunn, well wenn ech soss en hallwe Meter eriwwerzéien, dann da leien ech am Auto. An Leit, déi vläicht dann sech eng Kéier erféieren, déi dann ass déi sinn ginn sinn déi Situatiounen extrem geféierlech. Do si mer ons eens. Dat ass eng Saach vun Infrastrukturen, déi Dir mengt, datt och solle. A vun, ech mengen awer och deelweis vum vun der Astellung vu verschiddenen Autofuerer, déi heiansdo awer och eng Aggressivitéit un den Dag leeën, déi net misst sinn. Een nervös ass, wann een ze laang am Stau stoung. Ja. En anere Punkt war. Beziehungsweise wenn de Vëlo méi séier laanscht kënnt wéi, wéi den Auto. Ja, dat triggert vläicht e bësselchen. Triggert deet och äh, deelweis de Bilan vum Heizungen. D'Gebaier, de Bâtiment sinn och fir 20 Prozent vun den Emissiounen hei zu Lëtzebuerg äh, verantwortlech an déi sollen iwwer 4, iwwer 60 Prozent erofgesat gi par rapport zu 2005 bis eben 2030. Stéchwuert Isolatioun, duebel Fënsteren. Ass dat e Wee fir csv fir matzegoen? Jo, ech mengen déi dote Mesurë ginn et jo souwisou schonn alleguerten. An alles wat nei gebaut gëtt, ass jo passiv. An ech mengen dat ass do op deenen neie Gebailechkeeten si mer hei zu Lëtzebuerg schonn extrem wäit. Et muss een natierlech och kucken, d'Renovatiounen, datt d'Leit. Muss ee kucken, wéi eng Gebailechkeeten do nach sinn. Mer hunn natierlech verschiddener, déi, ech soe lo, déi ënnert mam vum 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 Cité Monument geschützt sinn, ass et méi schwéier. An dann hutt Der ganz vill awer och eeler Bausubstanz, wou vläicht och Leit dra wunnen, déi manner finanziell Moyenen hunn, datt een deenen och wierklech d'Méiglechkeet gëtt, fir fir do kënne matzemaachen. Well et ass natierlech ëmmer, mir hunn alleguerten héich Ambitiounen an Dir a mir an ech, mir kënnen eis dat vläicht leeschten. Aner Leit wëssen awer net, wéi se iwwer d'Ronne kommen. Mir hunn och hei zu Lëtzebuerg de leschten Erhiewungen no iwwer 18 Prozent vun de Leit, déi um Aarme ënnert dem Aarmutsrisiko sinn. An och déi gëllt et do mat anzebauen, beziéungsweis déi, déi just driwwer sinn, well et ass, et ass net fir jiddereen abordabel. Et kann ee soen, okay, dass dat spuert vill Energie, wann Der déi Renovatioun maacht, mee et muss een déi Suen dann och finanzéiere kënnen. Muss een se och finanzéiere kënnen. An ech mengen, do muss een och kucken, wat d'Moyenen op europäeschem Niveau ginn. Mir hu lo dee sougenannte Social Climate Fund, dee mer, dee mer duerch iwwert den Instanzewee bruecht hunn, wat mir do och kënnen, kënnen Zougang zu deene Finanze kréien. Ech mengen, dat ass mol e ganz wichtege Punkt, datt mer do och déi Moyenen notzen, och den, den, de Fonds de relance, den, den, den Recovery and Resilience Fund, wou ech mer eigentlech erhofft gehat hätt, datt mer als Lëtzebuerg vläicht nach e bësse méi gefrot hätten, fir, fir do och net just d'Suen ze kréien, mee awer och d'Prêten ze kréien. Do hätt, hätte mer nach Sputt gehat, notamment, mengen ech, fir, fir méi Initiativen ze starten. Dir hutt elo vill vu Sue geschwat. Et gëtt och eng CO2-Steier. Dat ass e Steierungsinstrument. Am PNEC ass déi relativ, déi ass festgeluecht. Deenen engen ass se ze héich, deenen aneren ze déif. Wat denkt Dir dozou? Bah, dat ass do iwwer, iwwer esou, iwwer d'Héichte kann een natierlech ëmmer streiden. Mee et ass natierlech ëmmer, et ass grad esou, ech soe lo mat, wann Der, wann Der en d'Leit déi vill Suen hunn an sech do elo en en décke Porsche Cayenne kafen an déi déi do deenen ass dat zimlech egal déi puer Cent. Déi Leit déi awer den Auto als als Transportmëttel op d'Aarbecht brauchen, fir déi ass et déi déi verbraucht zwar vläicht bësse manner oder esou, mee et trëfft si eigentlech méi méi staark an dat ass dat wou mer wou mer mussen drun denken do eng eng sozial Gerechtegkeet och iergendwou dran ze kréien an CO2-Präis dat ass gutt, mee ech mengen mer hunn dat jo op op verschiddenen Niveauen, mer hunn et jo och fir fir d'Industrie zum Beispill, Mir maache lo och notamment am Transport, kënnt jo och elo am Transport maritime zum Beispill, oh déi fale lo och ënnert den den ETS-System, den Emissiounshandel vun de voilà, der Industrie. An dat ass mengen ech, do muss een och usetzen. An dann natierlech idealerweis hëlleft dat jo dann, datt mer dozou kommen, datt datt den CO2, datt den CO2 iergendwann eng Kéier net méi de Problem ass, wéi en wéi en hautzedaags ass. Et ass elo geschwat gi vun der Industrie, dat ass Ekonomie, it's the economy stupid, sot sengerzäit de Bill Clinton. Et brauch ee Sue fir ze investéieren. Lëtzebuerg, hutt Der och scho virdru gesot, ass e Land vun de Green Bonds, vun de grénge Fongen. Déi si minuscule par rapport zu all deenen Investitiounsméiglechkeeten, déi et ginn. Ass dat eng, eng, e Wee, dee Lëtzebuerg soll weidergoen aus CSV-Siicht, fir déi gréng, déi gréng Investitioun ze. Also ech menge ganz kloer, mir, mir mussen, also mir hu jo zu Lëtzebuerg och, soen ech lo mol, limitéierten Territoire. Am, am, am Beräich vum Photovoltaik hutt Der gesot, kéinte mer ganz vill schonn erreechen. Mee ech mengen, eise ganze Besoin un Energie kréie mer net hei zu Lëtzebuerg produzéiert, fir et emol esou auszedrécken. An dofir ass et wichteg, datt mer och dat notzen, wou mer staark dra sinn. Ech mengen, mer si, mer sinn eis all bewosst, datt mer am, am, an de, am Finanzsecteur ee vun der, vun den Haaptplazen, vun de Bankplazen an Europa sinn an datt mer dee Secteur och notzen, fir eis Objectifen ze erreechen, beziéungsweis datt mer un, och doriwwer un gréissere Projeten an der Nordséi oder wou och ëmmer kënnen participéieren, wou mer dann awer op d'mannst um Pabeier eisen eisen Deel derzou bäigeluecht hu fir eis eis Ekonomie an och eis Consommatioun ze dekarboniséieren. Mat enger richteger grénger Taxonomie, wann ech dat esou richteg verstinn. Jo, ech war op der Taxonomie zimlech zimlech aktiv, well ech denken, datt. Den Nucléaire definitiv do net dra gehéiert, well et also op alle Fall déi aktuell Kernspaltung, wéi mer se kennen, ass hat de risege Problem oder den Nodeel, datt et esou vill Déchets nucléaires gëtt. Kernfusioun, wa se dann iergendwann eng Kéier kontrollabel wär, kéint eng Alternativ ginn, mee dat ass, ech meng, ech mengen, dat ass am Moment nach e bësse wishful thinking, well säit dem Albert Einstein ass, meng ech, do net vill geschitt, fir dat doten ze kontrolléieren, deen, dee Prozess ze kontrolléieren. An ech mengen, dat si keng Optiounen. An dann ass natierlech do och den, de Gas nach ëmmer mat dran. An ech, ech verstinn eigentlech och net, firwat d'Memberstaaten dat doten esou duerchgoe gelooss hunn. Mir hunn am Parlament, am Europaparlament hate mer eng Objektioun ageluecht, déi hu mer leider verluer, well, ech soe lo, vill Länner, déi nach, ech soe lo zum Beispill Polen, déi ganz vill Kuelestroum nach ëmmer maachen, déi menge si kéinten dovunner profitéieren. Mee do d'Konditioune vun der Stee sinn, fir datt ee profitéiert, ass zum Beispill, datt een eng Kuelenanlag kéint een duerch eng Gasanlag oder eng nuklear ersetzen, jo, mee da muss een awer och ënnert der Konditioun, datt een en Endlager huet fir ganz héich stralenden Offall vun der Produktioun, hunn déi dote Länner och net an oder et misst een e Plang hunn. Dat heescht, en fin de compte géife just zwee Länner an der Europäescher Unioun dervu profitéieren, dat ass Finnland a Frankräich an eventuell nach Schweden, mee dann si mer och scho fäerdeg. Dofir hunn ech guer net verstan, firwat do verschidde Länner dat doten ënnerstëtzt hunn. Mee bon, demokratesch Prozesser sinn och heiansdo gefalen engem heiansdo an heiansdo gefalen se engem net. Jo, dat ass effektiv dann och de Spagat ze geléngen tëschent dem alen Denken an deem bësse méi aneren. En anere Punkt ass, wou Lëtzebuerg vläicht kéint interessant sinn, niewent de grénge Fongen, dat ass dann och Gréng Forschung, Start-up, en Hub grënden an den mhm. erneierbaren Energien. Ass dat eng Idee, wou csv kéint äh, sech domat identifizéieren, fir dat ze fördern? Ja, ma äh, virun allem mengen ech ass et wichteg, datt mer och äh, net nëmmen d'Recherche maachen, mee datt mer och d'Ëmsetzung dovunner maachen. An äh, äh, dat heescht, äh, well, well et huet jo kee Wäert, datt mir elo ech soen hei äh, äh, d'Recherche maachen a vläicht eng Start-up hunn an soubal se richteg funktionéiert, äh, ass iergendeen do, deen, deen de Buttek opkeeft an dann déi do Produktioun massiv iergendwou anescht an engem Drëttland mécht. Mir hunn do eng ganz Rëtsch Saache mëttlerweil scho gemaach, fir éischtens och mol déi do Investitiounen ze schützen. Ech war elo de Rapporter am Europaparlament um Règlement sur les subventions étrangères, wou mer notamment och bei esou Iwwernahme vu Betriber, wann déi, déi, déi Investisseuren, déi dat maachen, massiv Statsbäihëllefe kritt hunn, well mer gesinn, datt dat e grouse Problem ass. Mir hate jo och d'Photovoltaik an, an Däitschland war ganz wäit fort geschratt schonn an no an no hunn d'Chinesen dat alles opkaaft. Dat heescht, mir mussen och eis do déi verschidde Schutzmechanismen abauen, datt et effektiv, wa mer d'Innovatioun maachen, datt mer se och hei behalen, datt dat och en fin de compte, datt mer herno Maître vun eisem, vun eisem, vun eiser Propriété intellectuelle bleiwen. An dann en, en anere Punkt ass natierlech, ech hat elo vun deem Net Zero Industry Act geschwat, ech kéint mer gutt virstellen, zesummen, mir sinn hei am Süde vum Land, no bei der Uni, datt mer och hei esou eng eng Zon, esou eng Green Valley giffen determinéieren. Déi muss grouss genuch sinn, do muss mer Terrain fannen, ech soe elo 15, 20 Hektar, wou mer och kéinte Synergien tëschent der produktiver Chaîne an der Recherche, fir datt déi sech och mutuellement fiddere kënnen. Ech mengen, dat dat wier eng Zukunftsstrategie, net nëmmen eng vun enger Industrie, hei zu Lëtzebuerg, mee awer och vun der Recherche an dat géif eis zu enger méi grousser Onofhängegkeet an ech mengen och bessere Präisser an ech mengen do hu mer alles ze gewannen, wa mer do wëllen Leader sinn, net nëmmen an Europa, mee och an der Welt. Dat ass elo, gëtt elo e grouse Sprong vun der Wirtschaft bei d'Landwirtschaft. Dir kommt vum Duerf, och vum Land, Dir wësst dat. Ech komme souguer vun engem Bauerebetrib. Voilà, an déi wëlle gäre liewe vun deem, wat hir originär Missioun ass, dat heescht d'Produktioun direkt oder indirekt vu Liewensmëttel. De Methan ass allerdéngs och e Problem an doduercher giffe jo e wichtegt Been ewechfalen, wann een dat elo giff limitéieren, wann ee giff soen, Dir dierft keng Bauze méi halen. Wéi gesitt Der do d'Approche? Dat ass den ee Punkt, fir dat e bëssen ëmzesteieren. An dat anert ass dann och en anert Akommes, wat méiglech ass, wat och elo zu Lëtzebuerg ugeduecht gëtt a wou och Projete gestart sinn, dat ass Agri-PV, also Agrikultur, Landwirtschaft kombinéiere mat Photovoltaik. Mhm. Ja, ech mengen dat ass äh, d'Agri-PV ass ganz kloer eng eppes, wou mer mussen verstärkt äh, drop goen, well das äh, gëtt heiansdo gesot, okay, dann äh, maacht der elo e Feld dozou, äh, Plooschteren mat mat sou Anlagen, dat gesäit net esou gutt aus, mee et muss een awer och soen, deelweis fir d'Biodiversitéit, déi sech drënner befënnt, ass dat mol guer keng esou eng schlecht Saach. An ech Fiichtegkeet am Buedem. Fir d'Fiichtegkeet am Buedem ze halen an och fir an och fir eng eng Produktioun, bah eng duebel Produktioun dee Moment ze hunn. Et huet een engersäits de Revenu vum vum Stroum an anerersäits ka ass et trotzdem méiglech nach verschidden Aktivitéiten drënner ze maachen. Déi sinn zwar da wahrscheinlech net sou ertragreich oder net sou einfach ze maachen wéi wéi aner Kann een Culturen. driwwer diskutéieren, do soen Ja, aner aner dat Forschungs et hänkt et hänkt wahrscheinlech och ëmmer vum vum Terrain u vum sech of. Wann Produit ech soe lo, wann der iergendwou en en Hang huet, wou et souwisou schwéier war mat engem Trakter hinzekommen, wou der maximal puer Bautzen oder oder 3 Schof lafe gelooss huet, dat ass natierlech eppes, op deem Terrain ass dat natierlech da vill méi rentabel wéi wéi déi traditionell Landwirtschaft do ze maachen. Mir hunn awer och e generelle Phänomen, mengen ech, datt mer ëmmer manner Baueren hei zu Lëtzebuerg hunn, generell an der Europäescher Unioun, datt generell och d'Agrarfläche méi kleng ginn duerch duerch eng eng Croissance vun der Populatioun, duerch Infrastrukturen et cetera, duerch bezéiungsweis duerch Kompensatiounen. Dat heescht, et gëtt eigentlech ëmmer manner Produktiounsfläch, och hei zu Lëtzebuerg. An dat heescht, ech mengen, do komme mer schonn automatesch op de Punkt, fir d'Emissioune vum landwirtschaftleche Secteur erofzekréien. An dann ass et natierlech, d'Bauere mussen och ënnerstëtzt gi bei deene verschiddenen, ech soe lo, wann Der eng e Koustall huet mat enger Gülle, mat engem Güllelager drënner, datt déi richteg zou sinn. datt een do och mat der, mat der neister Technologie schafft, do ass vill Sputt ze maachen. Mir kréien et natierlech net ganz op Null an ech soen och ze verschidden Initiativen op europäeschem Niveau, wou déi dann eigentlech elo en e gréissere Bauerebetrib wëllen esou am Emis an den Emissioune kontrolléieren wéi en Chimiesbetrib. Ech mengen, dat ass bëssen Illusioun, dass, oder et ass vläicht gutt gemengt, mee an der Praxis weess ech net, ob et extremst hëllefräich ass, op d'mannst wa mer elo vum Déierewuel schwätzen, well Der kënnt och soen, mä mer sëtzen all déi Déiere elo an eng, an eng, an eng Hal, déi dann zimlech hermetesch zou ass an déi lafen net méi op déi gréng Wiss raus, jo, dann hutt Der, kritt Der dat besser kontrolléiert. D'Déiere sinn och Liewewiesen. Sinn d'Déieren doduerch méi frou? Ech mengen net, do si mer eis alleguerten eens an do muss een och heiansdo kucken. Mir hunn natierlech och Beschränkungen op vun der Densitéit vum vun vun de vun de Großvieheinheiten, wéi een dat nennt, pro Hektar. An do ass och an den am neien Agrargesetz sinn Incentives dran, wa se de Véibestand erofsetzen, datt se dann verschidde Kritären erfëlle fir un déi Direktbäihëllefen ze kommen. Mee wéi Der gesot huet, de Bauer u sech wëll eigentlech net vu Subventioune liewen, quitte datt en besonnesch hei zu Lëtzebuerg extrem dovunner ofhängeg ass. Hie géif eigentlech gär vu senger Produktioun liewen. An ech mengen, do muss mer och kucken, an dat ass, mengen ech, vläicht e Problem, d'Bauerebetriber goufen, ech soe lo 20, 30 Joer, virun 20, 30 Joer ëmmer drop getrimmt, maacht just eng Produktioun, entweder Mëllech oder Fleesch oder. An dann ass een éischtens, da kann een natierlech méi rationell schaffen, dat ass richteg, mee wann dann eng Kéier Präisschwankunge kommen, an där hu mer am Mëllechsecteur ganz vill gehat, dann sidd der natierlech och extrem vulnerabel an wann dann eng Investitioun gemaach hutt an Dir musst eng e Prêt zréckbezuelen, d'Bank huet do net ganz vill Gedold an dat ass eppes mengen ech wou mer och Feeler gemaach hunn. Dofir ass et wichteg, datt datt d'Baueren Alternativen hunn An d'Agro-PV ass do ganz kloer eng dervunner, déi hinnen och eng en zimlech stabele Revenu iwwer d'Joer beschert, well seng Käschte sinn och an seng Prêtë mussen och zréckbezuelt ginn. Déi si steady, déi bleiwen. Voilà, an dofir ass en, muss mer kucken, datt mer och un den Alternative schaffen. Mer wëssen, datt elo ëmmer méi Baueren och zum Beispill Uebst a Geméis produzéieren. Dat ass natierlech och mat méi Aarbecht verbonnen, wéi wann Der elo just, ech soe elo, e Feld voll Weess setzt. Mee et ginn natierlech do och Optiounen. Do muss Aner Pisten, jo. Aner Pisten, déi ee ganz kloer muss mat abauen, jo. Dann ass eppes, bon, mir kréien déi, d'Zil ass jo fir d'Äerderwäerm un 1,5 Grad ze limitéieren. Elo ass et awer esou, datt et scho Konsequenze gi vun deen 0,5 Grad, wou mer elo 1,14 Grad, wou mer am Moment sinn. Staarkreen, Dréchent, do muss een och sech upassen, Adaptatioun un déi Konsequenzen, zum Beispill duerch de Management vun de Bëscher, duerch en aneren Urbanismus mat manner mineralesche Flächen, eng aner Landesplanung. Sinn csv do och Ideeën dozou? Ja, Well Bëscher späichere jo Fiichtegkeet, se captéieren CO2, se esou, do muss een an deem Sënn och zum Beispill. Ja, bah, mär hunn, also ech mengen, de Problem ass natierlech, oder den, d'Erausfuerderung ass, kann een net just op de lokalen Niveau beschränken. Den, d'Erausfuerderung ass global, dat ass ganz kloer, well d'Klimakrisen, de Klimawiessel kennt keng Grenzen. An do musse mer och kucken, wéi mer net nëmmen hei zu Lëtzebuerg, mee awer och an anere Beräicher wierklech international Impakt hunn. An ech war elo de Rapporter um Règlement anti-déforestation, dee mer, dee mer duerch d'Europaparlament an duerch d'Instanze kritt hunn, wou mer en Accord elo mam Ministerrot fonnt hunn. Dat Gesetz ass elo e puer Wochen a Kraaft an dat gesäit u sech vir, datt mer zum Beispill keng Gidder méi eranhuelen, déi op Fläche produzéiert gi sinn, wou virdrun e Bësch war. Wou ofgeholzt ginn ass. An och do musse mer, do sinn eng ganz Rëtsch Produkter dran, Kaffi, Schockela, Randsfleesch, Soja, Palmueleg et cetera, Holz natierlech. An dat ass mengen ech scho mol e grouse Punkt. Mä mir hunn zwar elo natierlech vill Tensioune mat deene Länner, déi, déi, déi do, ech soe lo am Amazonas. Déi dovun ofhängeg sinn, déi dat brauchen als. Jo, ob se ofhängeg dervu sinn, weess ech net, well de, well de Problem ass natierlech, wann een an deenen dote Regiounen Landwirtschaft bedreift op Terrainen, déi virdrun, wou den d'Erosioun gestoppt ginn ass duerch de grénge Bewuess, duerch d'Bëscher et cetera, dat si ganz aarm Biedem u sech an déi si ganz séier mat deenen tropesche Konditiounen och ausgewäsch an dat riskéiert net nëmmen relativ eng éphémère Produktioun fir si ze sinn, déi duerno extrem vill Konsequenzen huet, well een da ganz vill mat Dünger muss schaffen, fir iwwerhaapt nach kënnen op deene Biedem ze produzéieren. Dat ass eppes, wou mir och op alle Fall drécke wäerten, fir datt bei esou Instrumenter de Champ d'application vergréissert gëtt, datt mer do net nëmme schwätze vu Bëscher. Mir haten, an ech als Rapporteur hat dat probéiert, fir datt mer do och aner Regiounen, aner gréng Regiounen, also ech soe lo, dat ass net onbedéngt e Bësch no der Definitioun vun der FAO, mee zum Beispill mir haten d'Definitioun vun other wooded land, wou dann och de brasilianesche Cerrado zum Beispill géif drafalen. Dat hu mer leider mat de Memberstaaten net erausverhandelt kritt. Mir hunn awer d'Kommissioun da drop gedréckt, datt déi elo an an Zäit vun engem Joer mat enger Étude d'impact musse kommen, fir et méiglech ze maachen, och déi Zonen dranzerechnen an fir dann och do méi globalen Impakt ze hunn. An dann, bon, hei zu Lëtzebuerg ass et natierlech, dat ass ëmmer, dat ass effektiv, mer kënnen do vill maachen, mee et ass ëmmer nëmmen eng Drëps op de waarme Steen. Dat, dat muss mer ganz. Eng Noutwendegkeet, well mir hunn en héije Liewensniveau, mir hunn zënter Joren dovunner profitéiert, vun där fréierer Manéier. Dat heescht, kann een awer och en Deel zréckginn, wat jo net falsch ass. Jo, mee ech soen, also mir, mir, mir maache jo ganz vill. Mir hunn hei, mir sinn net wäit vun der Uelzecht ewech, hei ass d'Uelzecht och renaturéiert ginn op enger Streck vun 20, op enger Längt vun 20 Kilometer. Dat sinn, mengen ech, wichteg Saachen, fir einfach och mol de Waasserfloss méi lues ze maachen an dann, wann et méi staark reent, a mer hu jo gesinn, datt mer där Sequenzen méi hunn, wou et wou et zwar laang dréchen ass an dann awer eng Kéier extrem staark reent an dann hu mer Iwwerschwemmunge gehat, glécklecherweis nach net esou grad esou schlëmm wéi dat do an Däitschland war, mä haut ass och deen Dag, wou am Ahrtal zwee Joer geduecht gëtt, datt do eng 184 Leit gestuerwe sinn, dat war massiv. Do musse mer wierklech oppassen, datt mer do eis Hausaufgabe maachen. Do si mir hei zu Lëtzebuerg scho e bësse méi wäit, glécklecherweis, wéi an anere Länner, mee do musse mer och den Hiewel, mengen ech, europäesch usetzen, datt do méi gemaach gëtt, fir déi dote Punkten ofzedecken. Dat ass een Deel vun der Adaptatioun, denken ech. Da musse mer awer och kucken, an ech hat dës lescht eng Kéier e Vertrieder, ech mengen vun de Privatbëschbesëtzer, deen ech um Radio héieren hat, deen och gesot huet, Bësch an den an eise Bëscher hu mer ganz vill Problemer, well eng ganz Rëtsch vun den Beem, déi do geplanzt sinn, déi ginn net méi mat deenen Dréchenten eens. An datt et dorops raus wäert lafen, datt een och muss mat aneren Espacen, Bamzorte schaffen, fir do nach kënnen de Bësch senger Funktioun, déi en aktuell nach glécklecherweis huet, och weiderhin kënnen ze erhalen. Dat e Bësch, dat ass och eng Ressource. Mir mussen den Ëmgang mat de Ressourcen och änneren. Denken, bis elo si mer jo linear gefuer, dat heescht, mir hunn eppes geholl, mir hunn et verbraucht, mir hunn et ewechgepucht. Mir musse elo an eng Circularitéit erakommen. Dat ass och e Sujet, deen awer usteet. Bah, ganz kloer. Mee dat ass, do musse mer och ëmmer soen, dat ass eppes, wat um, wou mer eis um europäeschen Niveau extrem staark musse maachen. Dat ass d'Économie circulaire natierlech. Mir schaffen am Moment am Europaparlament och un engem un den Emballagen, wou mer mussen de Produkt dès le départ esou designen, datt e kann recycelt ginn a erëm an de System injektéiert ginn. Ech mengen, dat ass immens wichteg. An da muss een sech och ëmmer d'Fro stellen. Voilà, wat, wat gi mir do ëmmer akafen? An ech sinn heiansdo schockéiert, wenn, wann ech an verschidde Supermarchéen, ech nennen elo keng Nimm, ginn, duerch Zoufall mol eng Kéier dobanne sinn an da gesitt Der, wat alles u Geméis an Uebst am Plastik do verkaaft ass. Muss dat sinn? Ok, et gesäit vläicht besser aus fir de Konsument an deen huet et méi séier am Kierfche leien, wéi wann nach eng seng Tomate muss lo an säin säi Säckelchen tässelen. Mee ech mengen, do hu mer nach extrem vill Sputt no uewen, fir, fir d'Saache besser ze maachen. Net ze schwätzen och, wéi Der virdru schonn ugedeit, bei de Photovoltaikanlagen, am Fong bei ganz ville Saachen, och bei de Kleeder, d'Liwwerketten, déi sinn och e Problem. An dann eben och, fir et erëm zréck an de Circuit ze kréien. Dann, Dir hat och scho virdrun ugedeit, et gëtt och, bon, esou eng Transition énergétique, déi huet hire Coût, d'Installatioun, also déi Leit, déi net esou vill Suen hunn, déi däerf een och net am Stéch loossen. Dat ass am Fong, fir kënnen eppes politesch ëmzesetzen, muss een dat mat de Leit maachen, fir d'Leit. Si mussen eppes dovun hu, se mussen dat gesinn, fir datt se de Wee matginn. Wéi gesitt Dir dat? Mä jo, mä, mä wa mer wëllen, datt eis déi Transitioun an déi, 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 déi nohalteg Transitioun och vun der Gesellschaft matgedroe gëtt, da muss, da mussen se och d'Gefill hunn, ech hunn eppes dervun, Dir hutt dat grad gesot, mee do ass, hunn ech den Androck, datt, datt heiansdo eis Politik, ech, an ech, ech klappe lo net op iergendeng Partei, mee datt se heiansdo, meng ech, vläicht e bësse falsch orientéiert ass. An ech soe lo, wann Der Subventioune gëtt fir en Elektroauto, wann der, ech hu virdrun eng eng Autosmark genannt, ech da nennen ech enker déi selwecht, wann der dann en en Elektro-Porsche Cayenne huet, deen déi Persoun, déi sech déi ka leeschten, déi brauch déi Subventioun net. Ech mengen, dat ass ganz kloer. Déi Subventioun ass och ofgeschaaft. Déi, mä voilà, mee déi, mee dat wat ech soen ass, mer hunn do vill Saache gemaach, déi dat déi da zwar schéin a gutt waren, mee déi en fin de compte just deenen, déi souwisou d'Moyenen haten, eppes bruecht hunn an net deenen, déi, déi, déi vläicht, déi an der Majoritéit sinn, well dat sinn eng Majoritéit vun de Leit, déi sech esou, esou Gefierer net konnt leeschten. Dann d'Subventioun fir de Vëlo. Ech sinn perséinlech e grousse Vëlofuerer, mee ech kann, an ech hu vill Kollegen, déi Vëlo fueren, mee wann Der dann gesitt, datt Leit sech Vëloe kafen, da gëtt een op d'Bomi kaaft an een op op d'Mamm an op de Papp, déi awer schonn 30 Joer op kengem Vëlo méi souzen. Très bien, dat ass schéin a gutt an da kann ech dann e schéinen neie Coursevëlo kafen oder e schéinen neie Mountainbike. Mee ech mengen, Dir sidd fir méi geziilt. Do muss mer, do muss mer méi geziilt virgoen. An ech mengen, et gi jo, et gi jo och Beispiller an ech, ech, ech si jo oft zu Bréissel, mä wann Der do an der Région bruxelloise fir eng Primm fir e Vëlo ze kréien, déi kritt se och an déi ass, déi ass, déi ass zolidd, dann musst Der awer gläichzäiteg och soen, hei ech mellen, ech hat en Auto an ech, ech, dee loossen ech elo stoen. Da mécht et complètement Sënn. Mee wann een dann, voilà, ech mengen do, do, do ass e Sputt fir déi Saache vill méi cibléiert ze maachen, wou een da mat deene selwechte Suen wahrscheinlech méi Impakt huet. An ech mengen, dat ass, dat ass en Challenge natierlech. Et kann een natierlech ëmmer soen, hei ech maachen déi do Mesure, dass jiddereen deen Accès huet, très bien. Mee ech mengen, et ass virun allem, et ass besser, et huet een, et gëtt een do wierklech deen, konzentréiert sech op deen, déi et am meeschten néideg hunn. well déi aner kënnen et souwisou maachen an ech mengen do huet een och méi Réckenhalt herno fir eng Mesure, wéi wann een, wann een dat just mat der, mat der Géisskan mécht an en fin de compte se just déi eng Halschent vun der Gesellschaft, déi sech et ka leeschten, fir dovun ze profitéieren. Also en effizienten Asaz vun de Moyene fir eng effizient Energietransitioun, da kritt een d'Leit mat an d'Boot. Villmools Merci, Christophe Hansen. Merci och.